Nibona kakuhle bethunani ayompazamo. USisinambitha Mpumlwana ubanjiwe ebanjelwa ukuba enibangamaziyo ke uSisinambitha Mpumlwana ngumdlali kamabonakude, ukwayipresenter, ukwayiproducer amongst other things. Simazela kakhulu ke ku-Generations. Niyamkhumbula uGenerations engumawande umama kaNoluntu. Kukhona ke nezinye iifilms ebezidlala but eyona ke besandombona kuyo ibidlala ku-Showmax kuthiwa yi-telenovela or series ebizwa ngoba yi-Soft Life ebeyijudge ke pha egama lingu-Iris Makhaza. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke bethunani ibali lithi uSisinambitha ubanjwe eFendale Mall kwa-Dis-Chem kusithiwa ube i-lipstick. Nayo into eyenzekayo ke imanager yakwa-Dis-Chem kuthiwa iye yafowunela amapolisa ase-Randburg yachaza ke uba kukho isela elikhoyo. Afika ke amapolisa, ufika kawo afika abona tshini nguSisinambitha Mpumlwana lo, baxelela ke uba ube i-lipstick ye-160. Lithi ke ipolisa uSisinambitha uye waxelela amapolisa uba akayibanga i-lipstick qha ke kukhona i-misunderstanding ekhoyo. Wathi ke ke umphathi wapha kwa-Dis-Chem yonke loo nto leyo uSisinams uyahamba ayoyichaza phambi kwenkundla yamatyala. So ke ipolisa liye lamthatha wasiwa ke epolice station pha eRandburg, wavulela ke ityala lokuba and then emva koko kuthiwa uye wakhululwa ngebail ye-1,000 rands. Kuthiwa emveni koko ke uye wavela kwinkundla yamatyala yaseRandburg ngoLwesine umhla we-20th kaMarch. Khange kuxoxwe ke ityala, kuthiwa lihlehliselwe umhla we-20 kaMarch apho ke kulindelwe uba uSisinambitha atsho ibali lakhe uba kwenzeke ntoni ngale lipstick ye-160. Lithi ke ipolisa uSisinams akabanga sacacisa ke, uye wathi hayi ukhetha uba ayoyicacisa enkantolo ngoba kaloku sele ebanjiwe. Lathi ke ipolisa ke nalo ba lethukile uba ade abanjwe ngoba ivenkile umntu xa mhlambe enze into engolhlobo okanye mhlambe ebileke loo nto ingako uye athethiswe emveni koko akhululwe. Ezinye ivenkile ziye zithi makakline ivenkile, ezinye ke ziye zimthethisa umntu uba angaphinda yenze loo nto leyo ayekwe agoduke. Kodwa ke abayenzanga loo nto leyo kuSisinambitha mhlawumbi kuba befuna ukuthumela umyalezo kubantu abasafuna uba ukwenzela uba bayazi uba ukhe waba uzobanjwa noba ungusaziwayo noba ngubani na. Lithi ke iphepha uNambitha uye wavuma uba ewe ebanjelwe ukuba kodwa ke yonke le nto leyo yenziwe kukuba bengavisisananga inoba ke no-Dis-Chem uthe yi-misunderstanding. So asiyazi ke sawuva xa sexoxile uSisinambitha uba bekwenzeke ntoni. Khanike nitsho ke nani uba nicinga ntoni ngayo yonke le nto. uMamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.